Sure ko, nakatilaw na kag taho, pero nakatilaw na ba kag lain-laing klase sa taho na ay mapalit nimo sa kilid-kilid, sa iladong tindahan, o delikasi sa usa ka lugar. Nya unsa pa may atong gihulat? Tala, kuyugi ko sa pagtilaw sa taho nga famous delikasi sa ilahang lugar. Dinhi lang na sa Baguio, or the City of Pines, or known to many as the summer capital of the Philippines. Ug nata karon sa Burnham Park nga maong sentro sa syudad ug usa sabni ka tourist spot kay na sila'y lake gardens and activities. And here it is, ang famous kayo nga taho sa Baguio. Niyang akong nabantayan kay medyo masabaw ang ilang soya, dagko ilang sago, and instead of arnibal, strawberry syrup ang ilang gigamit. Sobrang lamig ko yan. Kaya tuwa. Magapon mo muna. Finally, matilawan na gyud tika apil ang tudlo ni Kuya. Nya mauding masabaw kay medyo init-init pa nga perfect sa mabugnaw ug aromatic nga klima dinhi sa Baguio. Nya balik tag Negros para tilawan ang sikat nga brand nga nagtinda og taho. Pila kay ta na? 27, 45, 85. Kanana 27 Dinhi lang na sa Panda Ice Cream House sa Dumaguete City ang naka-convenient kay di nakakinalan mo matag sayo, magpaabot og hapon para makakaon og taho. Always available ang ilang different sizes from 27, 45 to 85 pesos. Nya sa akong first bite na siya ko kay pugnaw ang taho, nya ang texture marag sa Black Zambo, ang sirap ug magsirap sa pancake sa McDo, limpyo ang lasa. Dawa na katag Jace. Dayon atong sugdan ang atong buntag ug presko ug init-init pa nga typical nga libod nga taho. For only 10 pesos masudlan na nimo ang imong tiyan, na goods na for the whole morning. Nya usagid sa akong ganahan kay ang ilang arnibal nga medyo sunog nga matilawan or malasahan yun nimo ang iyang pagka caramel ay basta oy nakasabot na ka ang ako lang yung masulti kay pareho silang lami, pero ang temperature sa soya kay makapausob gyud ay sa lasa, inubanan sa sirap nga ibutang niini. And I'm happy to say nag-innovate na po dayon ang atong street taho vendor kay with condensed milk na ang imong 10 pesos. Nya humano na nato ni sa sunod na pod.